Dia lumingu dia matuku 29 a mwenji wa Tshikutambua tshidimu tshia 2021 ndituku disatu dia lwendu lwa dikumbula lwa mfumu wa ditunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mu Kasai wa balengela ba kushinta diminu. Bua lelu, mwana wa ntambua watuma kasenda bidi ku tshinkunku sumuka beka mwanga mukalela mu nzubu wa bilumbu lelu mukadi mu nzubu wa bukalenga. Njila udi bula bua meba abidi ne tusunsa 30. Kalantanda ni mwena kwenda kimba hoyonga to babundu lwendu lwabu mukena nkuna ekuhita batangila mwa mupompa kikala bakansantu ni kalelela bukasuyi mpohola nkalenda aha nungu bantu badi mituchiki ni mituchiki mioyo miula ntente ni disanka dia kumona wabu wapa bilamba muyobesha ni mwenzele binyangu kabukabu walukila mulubanza ni dikombu dia bulombo dibwa ditunga dia Kongo wa mungalata disanga dia kende kuya balwendu lwa mashi badi mua kulala katanda bela anyi kuya kwa mbumbu mwina malenga diboku diakabula mpuka ndibandisha mulu kadi kibulo bumbobu ebu. Mumana kuvuluka mianda mishala kala ni bana babu ba mumashi mwana wa ntambwa wakwachi mwachika kudiboku bwa kobokela kena nkuna kimunsese mikulu yakabeka mwanga muchihalu chinyika dina dia François Monsanto mudimu kwa ntombo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo muyukidila ni bana babu ni ntwa dijilu mwana wa tatu Etienne wakudi ni didipwekesha dikina dianyi kumweka kudi bamwa bamfumu habulobaha mfwayi ko kulusa ndi muye kunu kuhula binsonji kimya kuminena ya didishi bana ba munzubu wa bukalenga mwadi ekunyonga mabu bana betu chinji swa kunwambila nchani kufulayi binsonji binu jinabi kumesu kufulayi binsonji bwalunji mulwa kunwambila bwase nansha mutudi tutijinyi mvita kadi mujimu mpinjewu wa kwenzela mpinjewu bana betu nanga nanga betu bamukasai badi batamba kukenga kumakalenga onso adi mapita mu ditunga dietu dia Kongo ndimulwa kunwambila bwase makenga etu adi ajika kachanga apeta bukalenga chivu mwanji kudiata mwetu muno emu mukasai oriental to chimvu muswa kunwambila nchani bwalwa buchena mubwenza bwalu ndi munu benga to ani munu ela nyima to ani munu nyoka to numfuila lusa bwalu midimu nyimvita bivu bivita bui nansha mutu bapeta bukalenga numanya ni mvita itiyanu itungunuka mvita itubu batwela kudi balwishi bakongo bantu batu babenga bwani mwana wa mukongo kamonu koku ditalala to kafeti koku nansha nshima ya kudia to bantu batu batunyoka batu baswa kutuiba bubanji bwetu bonso butudi nabu twetu tukala ndu tushala mudikenga bobu benda baya banema mvita yi mbatwela yi muditunga dietu dia Kongo dijima. Mfumu wa ditunga kimujikija muyuki wenda kayimuvuluka buloku bwenzeja buvo bubwele ine chana Tshisekedi wa mulumba kukabeka mwanga kutwadijila mu tshidimu tshia tshinunu tshitema 93 to ni chinayi kukala kwaka mu 1980 de 83 à 84 bavu batukwata ni mfumu wetu Etienne Tshisekedi kudi bukalenga bwa tshikondo atshi batutuma kukabeya kamwanga kwa mupompa précisément kutuvuba ya kusomba ni baledi kacha tshikondo atshi tshitumwanji kabidi kukudiata to mvumuswa bwa kuya kubela vabu moyi kumanya ni mbalala bishi mbasomba bishi kanza kakupela wakapapeba mwambamba buku bakulu bantu kabeka mwanga wakalejelula matu lwa nsungansunga kudi mufa Etienne Tshisekedi wa mulumba kadi mushindu kayi wakalekela bu kudi mwana wa ntambwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo mudiba dia kajimba bwenyi ni tusunsa tutshintsika mumbuku mfumu mwena kwenda ni musumba wa bantu vo mushindikisha mubulaba bwa kabeka mwanga batangila mu tshimenga tshia Mbujimayi dia dimua dia matuku 29 mfumu wa ditunga ni bwena munda bwenda nabikala mwa kukwata katsha bunyingela ekuya kuluseka lwa miabi nanga nanga katangila midimu idi kuatabu kudi tshahu tsha bena ditunga dia Chine tshitshibikila bubwani sasim ndi kabewa ya kondolo mwa dia mvita bua tudiomba twapa luntandala tudi tunyika dinene wa ya kondolo TV.